Аҵыхәтәантәи амзақәа рзы ҳтәыла атеатрқәа аҭааҩцәа рзы рышәқәа аркын. Уи, ҳәарада, атеатр абзиабаҩцәа рзы ԥышәарак иаҩызахеит. Иахьазы аҭагылазаашьа аҽаԥсахит. Мышқәак раԥхьа мап зыцәкыз аԥкрақәа инарықәыршәаны, уажәы атеатрқәа рҿы аҭааҩцәа рыдкыларазы аҽазыҟаҵарақәа цоит. Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр ҳанаҭаа аамҭазы аҽазыҟаҵарақәа цон. Араҟа аус адырулоит хара имгакәа зӡыргара азгәаҭо ақәыргыламҭа «Цилиндр». Избан, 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 избан афырҭын бааԥс уҩны иныҩназ, унасыԥ иумбыц, бан изакәу! Едуардо де Филиппо иҩымҭала иқәыргылоу аспектакль ҿыц режиссиорс дамоуп Бинар Ақаҩба. Уи ақәыргыламҭа иаарласны ахәаԥшыҩцәа ирбараны иҟоуп. Ҳара аҳәынҭқарратә театруп, уи азын иҟаҳҵо ари сара исгәаԥхеит, ҽаӡәы игәаԥхеит ҳәа иаҳауӡом, избанзар ҳара ҳажәлар рымаҵ ҳуоит, ҳажәлар иахьа ирҭаху аспектакль ықәҳаргылозароуп. Убри азын уажәы уи азы иҟаҳҵеит ари аспектакль «Цилиндр» ҳәа сҳәар ииашаӡам, избанзар уи ус иақәшәашәа иҟалеит, аха иара акомедиоуп. Акомедиа хымԥаӡа иаҭахуп, иахьатәи ауаа хәыҷык ргәы ҭыгатәуп. Избанзар усҟан зыцәшәаша ахҭыс ҟамлаӡеит, аха уи анцәа имчала. Хымԥада, нас, хәыҷык ҳцәа ҳааҭӡыӡаауа аамҭа ҳҭагылан, убри азын ирласны абри аҩнуҵҟатә аҭагылазаашьа еиӷьу ҳәа сгәы иаанагоит. Иара убас атеатр анапхгара иазгәарҭоит аԥсуа драматургиа еиҳагьы ацхыраареи адгылареи аҭара лассы-лассы изызхьаԥшлатәу зҵаараны ишыҟоу. Акультуратә ԥсҭазаара иахәҭаку атеатрқәа акарантин ахьынӡарылаҳәаз иҿыцу ақәыргыламҭақәа, мамзаргьы ахәаԥшыҩцәа бзиа еицырбахьоу аспектакльқәа ауааԥсыра адыԥхьаланы рықәыргылара азин рымамызт. Шьҭарнахыс иҟоуп азин, аха асанитартә нормақәа рықәныҟәара ихымԥадатәиу ԥҟароуп. Перед входом каждого театра должна быть дозаторы, санитайзеры. Помещение должно обрабатываться день минимум два-три раза с применением моющих и дезсредств. Все ручки, перила, выключатели, места общего пользования должны быть обработаны. Людей надо посадить в зале шахматообразно. Коллективы должны все с утра записывать свой температурный режим в общем журнале. Анаҩс ҳара ҳамҩахыҵит Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс ҳәынҭқарратә драматә театр ахь. Уи аамҭазы асценаҿы апремиератә спектакль «Кровавая свадьба» аҽазыҟаҵарақәа цон. Уи режиссиорс дамоуп Мариа Романова. Больше света! Больше света! Слышишь? Федерико Гарсиа Лорка ипиеса ала иқәыргылоу аспектакль ҿыц апремиера ԥхынгәымзазы иазгәаҭоуп. Уи маҷк иазыԥштәуп. Акарантин аамышьҭахь атеатр аартхоит ахәаԥшыҩцәа изныкымкәа ирбахьоу ақәыргыламҭа «Оскар» ала. Мы готовимся к открытию. А в чём заключается подготовка? Мы обеспечиваем реализацию необходимых санитарных мер для того, чтобы зрители, которые приходят к нам в театр, чувствовали себя в полной безопасности, чтобы не было даже минимальных психологических барьеров. Открываемся мы 19 июня нашим самым популярным спектаклем «Оскар». Мы хотим таким ярким комедийным спектаклем вывести людей из депрессивного состояния, в котором некоторые из нас пребывают в связи с коронавирусной вот этой ситуацией, в связи с падением доходов и всего остального. Люди должны, приходя в театр, попадать в праздник. Вот мы этот праздник нашим зрителям обеспечим. Иара убас аурыс драматә театр аусзуҩцәа ҳазҭоу амзазтәи афиша ркьыԥхьхьеит, абилеҭқәа рыҭира иалагахьеит. Есть там и «Кёджинские перепалки» 26 июня, и «Клинический случай» 23 июня, и детские спектакли, включая «Приключения Буратино», нашу последнюю премьеру. Вот июнь весь будет насыщен позитивом, праздником, радостью, яркими впечатлениями. Вот такую афишу мы для наших зрителей подготовили. Мап зыцәкыз аԥкрақәа ирыбзоураны шьҭарнахыс атеатрқәа русура ҩаԥхьа ихацдыркуеит. Иазгәоумҭар залшом дара ауааԥсыра иддырбарц ирҭаху ақәыргыламҭақәа ралхраан ишазхәыцуа ҳажәлар ргәалаҟазаара. Хықәкысгьы ишрымоу аамҭа ԥшааны уахь имҩахыҵуа ауааԥсыра маҷк иадымхаргьы рырлахҿыхра. Амра Зарандиаԥҳа, Стеԥан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.